Noćas bih mogao napisati stihove. Noćas bih mogao napisati najtužnije stihove. Napisati, na primjer: noć je posuta zvezdama, trepere modre zvezde u daljini. Noćni vetar kruži nebom i peva. Noćas bih mogao napisati najtužnije stihove. Voleo sam je, a ponekad je ona i mene voljela. U noćima kao ova bila je u mom naručju. Ljubih je koliko puta ispod beskrajnog neba. Voljela me, a ponekad i ja sam je voleo. Kako da ne volim njene velike nepomične oči? Noćas bih mogao napisati najtužnije stihove. Misliti da je nemam, osjećati da sam je izgubio. Slušati noć beskrajnu, još mnogo dužu bez nje. I stih pada na dušu kao rosa na pašnjak. Nije važno što je moja ljubav ne sačuva. Noć je posuta zvezdama i ona nije uzame. To je sve. U daljini neko peva. U daljini. Duša je moja nesrećna što ju je izgubila. Kao da je želi približiti, moj pogled je traži. Srce je moje traži, a ona nije uzame. Ista noć u belo odeva ista stabla. Ni mi od nekada nismo više isti. Više je ne volim, sigurno, ali koliko sam voleo. Moj glas je tražio vetar da takne njeno uvo. Drugome, pripašće drugome, ko pre mojih poljubaca. Njen glas i jasno telo, njene beskrajne oči. Više je ne volim, zaista, no možda je ipak volim. Ljubav je tako kratka, a zaborav tako dug. Jer sam je u noćima poput ove držao u naručju, duša je moja nesrećna što ju je izgubila. Iako je to posljednja bol koju mi zadaje i posljednji stihovi koje za nju pišem. Pablo Neruda.